Hay una mujer a la que quiero mandar un saludo muy especial. Ella es danzante, es preciosa y es precisamente este tonali, Matlactli Wan Yey Coatl. Para ella y para todas esas mujeres maravillosas, Reina, Erika, Lupita, Claudia, Marina, Xochitl, Viviana, a las que ya no están en este plano, mi amiga Rita, todas esas mujeres que conozco, Karen, quisiera nombrarlas a todas, pero ustedes saben que aunque no las nombre verbalmente, palpitan en mi corazón, me habitan. Y esto es para todas nosotras, el tejido cósmico de la diosa. Citlalinicue, la de la falda de estrellas, danza en el abismo del cielo donde las aguas celestes tejen su propio compás, oleajes entrecruzados en la noche helada sin luna, solo el espacio, un manto de ojos estelares titilantes, divinos fulgores, señalando rumbos de lo ignoto. Jícara celeste, de obsidiana la paleta, plasma sagrado, iniciático, cargado de formas ensortijadas, el tiempo mismo del mito desvelándose. En el Tlalticpac, el encanto del mar, de la señora Chalchutlicue, espejo de obsidiana velado por gasas de jade. Es beber el tonali, tragarse el aliento del alma, diluir el rojo del cristal en llamas. Oh vientre divino, modelador de formas, memoria de un sol, madre de la luna, pariendo la vida sobre la playa, eres el jaguar que me devora. En la nocturnidad del refajo de Citlalinicue, una secuencia de luces emula el eterno vaivén del mar. Un sartal de Chalchutlicues, la serpiente marina de 13 ojos en espejo, ni uno más, desvelando la verdad del cosmos. Indomable Atlatonan, abismo sin orillas, juegas con el viento, su susurro de aire salado, marea blanda de música de caracolas, onda vibrante que sucede y rompe la calma, arrancando secretos entre lágrimas escondidas. La última estrella se desprende, dejando a sus hermanas. Arli se precipita, ojo de luz desensortijado, fugaz se desliza, un rastro luminoso y serpentino, Tlahuizcoatl. Desprendiéndose de su vieja piel, es parida por el mar. Corre sobre la tierra, se fragmenta en caudalosos ríos, cuerpos de agua dulce, fertilizante humedad que pinta sus orillas de jade. Nacen las flores, en 400 voces canta el cenzontle y la dama del agua, cascabel en mano, goza de bailar. Energía cálida y luminosa, brazos al aire, fuerza generadora, vibración que desciende, que asciende, que despierta. Matlactli Wan Yey Coatl es lluvia de estrellas que canta, que inspira, que hace fluir a todo ser que toca. Y el conjuro es el siguiente. Bajo el manto nocturno y estrellado de Citlalinicue, con la fuerza de Chalchutlicue recibo el brazo del aciguateteo que me entrega Alot, el ave tonada, y me muevo como Istli en los planos físico y espiritual, como Xiulilicoatl, cada uno decida su nombre, pues yo soy hoy mismo Matlactli Wan Yey Coatl, la energía cálida y luminosa, la fuerza generadora de toda creación. Más aún, como Coatl, yo soy la vibración que desciende, asciende, que despierta, que inspira y que hace fluir al ser. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal, en YouTube y en TikTok, Lili Kaltonak, porque Lili Kaltonak no te abandona. Bueno, pues nos toca hacer la serpiente. Muchas gracias por estar aquí. Hemos terminado esta trecena y a seguir vibrando. Y recuerda, como es arriba es abajo, como es adentro es afuera. Timutasque Mostla.